Hari ya, Mak. Masbuk balik mahlana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadakkur wa tadhkir wa nafa wal intifa wal ifadah wal istifadah wal hisalata masuki bil kitabillah wa sunnati rasulillah wa du'a ilal huda wa dilalah alal khair ibtigha wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi wa husnil khatimah ma'al lutfi wal afiyah wa salahil aqibah bi rahmatika ya arhamar rahimin wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jambil mu'alifin wa musanifin khususan musanif pada kitab Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani wa khususan ila hadrati Syekh Muhammad Nawawi Tanara Banten wa khususan ila hadrati jamil masyayikh min al-silsilatul ilm khususan ila ruh usulihim wa furihim wa nafa'ana bi ulumihim kulliha al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Belum. Hamzah Isrin lain. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala al-musannif wal maqalatu al-khamisatu wal isruna. Ari ieu eta maqalah 25. Maqalah anu ka 25. Ruwiya geus diriwayatkeun annahu sanyana Kangjeng Nabi alaihi eta muga tetep ka Kangjeng Nabi as-salatu ari kasalametan wassalamu jeung as-salatu ari rahmat wassalamu jeung kasalametan annahu alaihi salatu wassalam annahu sanyana kanjeng Nabi kharaja eta geus kaluar Kangjeng Nabi data yaumin dina hiji poe ala ashabihi ka para sahabat Kangjeng Nabi faqala teras nadawuh Kangjeng Nabi kaifa asbah karena pertanyaan kaifa asbahtum kaifa kumaha asbahtum kabar subuh kalian kabar pagi kalian apa kabar pagi ini saur Kanjeng Nabi aeda kholtum tegas nama asup anjeun fi waqti sobahi karena waktu isuk apa kabar waktu pagi kalian selamat pagi lain selamat pagi apa kabar pagi kalian saur Kanjeng Rasul ka sahabat faqalu maka ngajawab itu para sahabat asbahna mu'minan billah asbahna pagi ini kami ayasirna tegas nama jadi kami fil sobahi dina waktu subuh mu'minina eta anu beriman bilai ka Gusti Allah. Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah mendatangi para sahabat di waktu pagi. Kalau kita sengaja mendatangi sahabat-sahabat kita di waktu pagi, mungkin kita akan mendapati mereka sedang ngopi, mendapati mereka sedang sarapan, sedang sibuk dengan urusan duniawinya, persiapan. Para sahabat tidak. Ketika dihampiri oleh Rasul, mereka masih berkumpul di masjid-masjid, di majlis-majlis, menunaikan ibadahnya, menunaikan kewajibannya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan ketika Rasul sampai kepada mereka, Rasul bertanya, apa kabar pagi kalian? Maka jawab mereka adalah, asbahna mu'mininan billah. Pagi ini kami masih beriman. Pagi ini atau di pagi ini kami beriman kepada Allah ya Rasul. Kurang mah bedanya, Pak. Apa kabar pagi kalian? Duh, aing kopi, aing hudud lah gitu. Sibuk rek gawe. Kan mari wudu. Orang mah gitu. Tuluy ketika ditanya ke Rasul, apa kabar pagi kalian wahai sahabat-sahabatku? Pagi ini kami beriman kepada Allah wahai Rasul. Kemudian Rasul bertanya lagi. Faqala, Tuluy kemudian bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma alamatu imanikum? Lalu apakah ciri iman kalian di pagi ini? Kalian mengaku beriman, apa ciri iman kalian di pagi ini? Oke, kalau ana tanya kepada para saudara-saudara sekarang yang ada di sini, apa kabar malam kalian? Berarti jawabnya adalah, malam ini kami beriman kepada Allah SWT. Apa ciri iman kalian? Kami masih melaksanakan pengajian, melaksanakan perintah Allah. Gitu ya. Apa kabar malam kalian? Duh, tadi borang rudet pokoknya mah kerjaan numpuk, urusan itu nggak kelar. Nah, nggak seperti itu para sahabat. Urusan dunia biarlah yang lalu telah berlalu. Tapi untuk urusan Allah Subhanahu wa taala, untuk urusan agama, yang lalu harus jadi pelajaran untuk meningkatkan kualitas ibadah kita di hari-hari yang akan datang. Ketika mereka menjawab, kami masih beriman atau kami dalam keadaan posisi beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Rasul tanya, apa ciri iman kalian? Apa jawab mereka? Qalu. Mereka berkata para sahabat, nasbiru alal bala. Nasbiru, kami sabar ya Rasul, alal balai, daripada balahi, daripada musibah. Ayal imtihani, maksudnya dari ujian. Minallahi ta'ala, dari Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa nashkuru, dan kami bersyukur, ala roho, atas keluasan rizki. Ay al itisai, karena ini tafsir dari rohonya mahal jar, karena ada huruf jar yaitu ala, berarti al itisai, jangan al itisai. Fil masiah, ay al itisai, tegasna mah kalapangan, keluasan, fil maisah, dalam kehidupan. Wanardo, dan kami ridho, bil qodoi, kepada takdir. Ail hukmi, tegasna mah kana hukum, al ilahi, ti Allah. Ail hukmil ilahi, tegasna mah hukum kapangeranan, aturan-aturan Allah. Dan kami ridho akan semua ketentuan Allah atau akan semua hukum-hukum Allah. Fi a'yanil mawjudati, hukum Allah fi a'yanil mawjudati, ka dat anu araya. Karena semua yang wujud di dunia ini adalah terikat dengan hukum dari Allah Subhanahu wa taala. Alama, kana perkara hukum, hiya anu ari itu mawjudateh alaihi, natepan kana itu perkara hukum, kana ma minal ahwali, tina buktina pirang-pirang tingkah, fil ajali, dina ajali, sesuatu yang terdahulu, ilal abadi, napikeun ka akhir. Kalau kemarin ada seorang syekh bernama siapa? Abdurrahman bin Hatim Al-Asam. Hatim Al-Asam. Hatim Al-Asam ini adalah seorang ulama yang mendapat gelar Asam karena menyelamatkan
sedikit kehormatan orang lain, sampai dia harus menyandang gelar Al-Asom atau yang tuli selamanya. Nah, Al-Asom ini, Hatim Al-Asom, ketika pagi-pagi beliau sudah bersumpah kepada setan, kepada iblis, wahai iblis, pagi ini akan aku makan kematian, akan aku pakai kain kafan, dan aku akan tinggal di kuburan. Maksudnya, wahai iblis, kau tidak bisa menggodaku, karena sesungguhnya walaupun kesulitan itu berbentuk kematian, maka akan kumakan kematian itu tanpa mengikuti bujuk rayumu, wahai iblis. Tiga sumpah Hatim Al-Asom setiap pagi. Akan kupakai kain kafan, seberapapun kau menggoda diriku, maka aku tidak akan mengikuti godaanmu walaupun harus terbungkus kafan. Dan aku akan tinggal di dalam kubur, dalam artian walaupun harus aku meninggal, aku tidak akan mengikuti ajakanmu, karena alam kubur punya aturan dan harus aku patuhi agar aku aman di alam kubur. Nah, ketika Rasul datang, maka Rasul yang bertanya, mengukuhkan, menguatkan iman para sahabat. Harusnya di sini Habib nih yang keliling tanya, Assalamualaikum Pak Ahmad, ma asbahtum, kaifa asbahtum, bagaimana subuh kalian? Keliling terus, yakinkan bahwa mereka tetap berpegang ala milati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yakinkan agar mereka tetap berpegang kepada agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap pagi nih keliling. Papai, kaifa asbahtum. Nah, ketika ditanya kaifa asbahtum, bagaimana pagi kalian? Pagi ini kami beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ya Rasulullah. Apa ciri iman kalian? Seperti halnya Hatim Al-Asom yang beliau langsung mendekritkan atau menegaskan kepada setan. Kalau kita tidak ada yang mengingatkan, maka langsung jawab saja pertanyaan setan, karena setan ini akan bertanya tiga hal tersebut kepada kita. Nah, ini Rasul bertanya, wa ma alamatu imanikum, apakah atau apa sih ciri iman kalian? Kalian mengaku beriman, apakah hari ini walaupun hujan deras kau tidak akan meninggalkan berjamaah? Apakah hari ini walaupun kepala sedikit pusing, pening, kunang-kunang, lemah, letih, lesu, apakah kau tidak akan meninggalkan sholat, tidak akan meninggalkan berjamaah? Apa sih ciri iman kalian kalau kalian mengaku beriman? Setiap pagi kita harus memproklamirkan iman kita kepada Allah. Ya Allah, makanya ketika pagi ini ada amalan-amalan, yaitu wirdul latif. Di situ ada pengakuan atau tekad kita tentang keimanan kita dari asbahna ala dinil Islam wala milati Ibrahim hanifa. Setiap pagi. Kemudian sore asbahna amsaina ala dinil Islam wala milati Ibrahim hanifa. Nah, ketika kita sudah bertekad bahwa pagi ini sampai sore ini akan terus memegang Islam atau memegang keimanan dengan buktinya, bukan hanya dengan ucapannya, yaitu dibuktikan dengan tingkah laku kita. Maka Rasul tanya, apa sih ciri iman kalian? Maka jawab mereka, faqalu nasbiru alal bala. Yang pertama, kami akan sabar dari musibah. Biasanya setan ini datang di sela-sela musibah. Kita ingat ketika setan, rajanya setan, datang kepada Allah, kemudian mengadukan permasalahan. Ketika Allah berfirman bahwa Ayub ini adalah hambaku yang soleh, yang taat. Maka setan datang. Kata setan, ya Allah, wa izzatika wa jalali, demi kemuliaanmu dan keagunganmu, kata setan. Setan saja masih muji sama Allah. Setan saja masih mengakui bahwa Allah Tuhannya. Kalau manusia
hanya mengakui dengan ucapan bahwa Allah Tuhannya, ditulis di dalam KTP bahwa agamanya Islam, tapi tingkah lakunya tidak sesuai dengan ajaran Islam, maka dia lebih jahat daripada setan. Setan masih terus tunduk kepada Allah sampai sekarang. Wa izzatik wa jalalik ya Allah, demi kemuliaan dan keagungan ya Allah. Sesungguhnya Ayub ini bukanlah hambamu yang soleh, tapi Ayub ini adalah hamba kesehatan. Kenapa? Karena Ayub beribadah kepadamu karena dia sehat. Kalau dia tidak sehat, dia tidak akan beribadah kepadamu. Jadi Ayub ini hamba kesehatan. Nah, seperti kebanyakan daripada kita beribadah, oh lagi sibuk nih, enggak dulu. Berarti kita ini hamba kesantaian. Kita beribadah nih, aduh lagi sakit nih, enggak ngaji dulu. Berarti kita ini hamba kesehatan. Ayub bukan hamba kesehatan, wahai iblis, kata Allah. Ayub itu adalah hambaku yang soleh. Aku mau buktikan ya Allah, silahkan kau buktikan. Tapi demi keagungan dan kemuliaanmu, beri aku keleluasaan atau otoritas penuh untuk menggoda Ayub. Silahkan aku beri apapun yang kau inginkan, akan terlaksana. Akhirnya setan menjerit di tepi pantai. Di tepi pantai menjerit, dan seluruh setan tidak ada satupun yang tertinggal, berkumpul semua di sana. Kemudian para setan bertanya, wahai ya sayyidi, wahai tuanku, ada apa gerangan? Karena kami ini belum pernah mendengar jeritanmu seperti ini. Maka iblis menjawab, menceritakan kepada anak buahnya, wahai para setan, sesungguhnya dari awal penciptaan dunia sampai sekarang, barulah kali ini aku mendapat otoritas penuh untuk menggoda Ayub. Untuk itu jangan kau sia-siakan. Silahkan, pergi sekarang, goda Ayub. Maka setan ini pergi untuk menggoda Ayub dari 3 penjuru. Ada yang melalui udara, ada yang melalui darat, ada yang melalui bawah tanah. Ayub ini, Nabi Ayub alaihissalam, Nabi Ayub ini diberkahi oleh Allah. Semua ternaknya pasti berkembang biak dengan cepat. Bahkan anaknya pun selalu, anak beliau selalu terlahir kembar, sehingga beliau mempunyai 14 anak. Semua tanamannya, pertaniannya pasti subur makmur. Pasti subur makmur. Maka pasukan setan ini, ada yang dari darat, tanamannya ini dicabut. Ada yang dari bawah, akarnya digerogoti. Ada yang dari angin, bahkan dilempari hama penyakit. Sampai hancur semua. Nah, setelah hancur semua harta kekayaan Ayub, Ayub ini adalah anak dari raja di daerah tersebut. Kemudian seluruh kampungnya ini, seluruh rakyatnya ini, Nabi Ayub lah yang menafkahi dari pertanian dan peternakan beliau. Nah, hancurlah semua ternak dan taninya. Ketika itu setan datang, dan Ayub sedang sholat. Nasbiru alal bala, apapun yang terjadi tidak mengganggu ibadahnya. Nabi Ayub sedang sholat, kemudian kata iblis, wahai Ayub, kenapa kau sholat? Bahkan Tuhan yang kau sembah sekarang ini telah mengambil semua harta kekayaanmu. Maka apa jawab Nabi Ayub? Nabi Ayub menjawab dengan tegas, dengan hati yang kuat, alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberiku harta dan sekarang mengambilnya. Akhirnya semuanya mundur dan gagal untuk menggoda Ayub. Kemudian Nabi Ayub ini mempunyai anak 14. Semenjak hartanya habis, maka anak Nabi Ayub ini, Masya Allah, anak Nabi Ayub ini keliling untuk cari makan. Ke tetangga, ke sanak famili, ke handai tolan, ke kerabat, ke kenalan. Keliling setiap hari untuk cari makan. Minta. Maksudnya, hari ini kita makan numpang di rumah si fulan. Pagi. Nanti sore kita numpang di rumah si fulan lagi tetangganya. Terus aja keliling seperti itu. Saking habisnya.
Dan Nabi Ayub tidak sedikit pun mengurangi ibadahnya kepada Allah. Nah, ketika anak Nabi Ayub ini sedang berkumpul di meja makan, 14 nih, maka setan dari 3 penjuru datang, dari 3 arah datang. Bahkan bangunannya pun sampai roboh. Bangunan tempat makan anak Nabi Ayub ini roboh menimpa anak Nabi Ayub. Sangat tragis. Anak Nabi Ayub yang kelaparan ini, meninggal, ada yang memegang gelas, ada yang memegang roti. Tragis sekali, dramatis. Meninggalnya seperti itu. Setelah meninggal semua, datang nih si iblis. Dan nampaklah Nabi Ayub ini sedang sholat. Wahai Ayub, kenapa kau masih sholat? Allah telah mengambil hartamu, dan ketahuilah, Allah sekarang sudah mengambil keluargamu. Apa jawab Nabi Ayub? Nabi Ayub menjawab, Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberiku keturunan dan sekarang mengambilnya. Nasbiru alal bala, pagi ini kami akan sabar dengan baik. Akhirnya iblis ini menangis sampai mundur lagi. Kemudian Raja Iblis mempunyai rencana jahat. Ya udah, aku sendiri yang akan turun tangan. Sebagian hikayat disebutkan ketika Nabi Ayub sedang sujud. Ketika Nabi Ayub sedang sujud dalam sholatnya, Raja Iblis ini meniup Nabi Ayub sampai kencang kulitnya, dan tumbuhlah penyakit-penyakit kulit. Penyakit kulit ini terus menggerogoti Nabi Ayub, sampai akhirnya punya 3 istri Nabi Ayub. Kedua istrinya minta diceraikan, dan satu, Siti Rohmah namanya, yang terakhir adalah anak atau keturunan dari Nabi Yusuf. Sangat cantik Siti Rohmah ini, karena keturunan dari Nabi Yusuf alaihissalam. Siti Rohmah ditanya, wahai istriku Siti Rohmah, apakah engkau ingin meninggalkanku seperti istri-istriku yang lain? Jawab Siti Rohmah, akang piraku ari keur senang abdi jeung akang, ari keur susah abdi ditinggalkeun henteu akang. Cinta abdi moal robah sanajan akang keur senang atau keur susah moal ngurangan cinta abdi ka akang. Ya syukur ari gitu. Akhirnya karena penyakitnya semakin parah dan menimbulkan aroma-aroma tidak sedap, maka masyarakat ini datang. Wahai Siti Rohmah, kau bawa suamimu Ayub pergi dari sini, karena kami takut penyakitnya menular ke anak keturunan kami, dan aromanya tidak sedap mengganggu penciuman kami. Maka menangislah Siti Rohmah kepada Allah, bukan kepada manusia. Bukan, "Ucu, abdi bukan salaki diusir," ente gitu. Tapi menangislah ke Allah. Gelar sajadah, angkat kedua tangan, ya Allah, masyarakatku yang dulu aku nafkahi, yang pertaniannya dari tanahku, yang rumahnya dibangun dari tanahku, dari tanah suamiku, sekarang mereka mengusirku dari rumahku sendiri. Ya Allah. Tapi aku bersabar asal kau tidak mengusirku kelak di rumahmu di surga. Akhirnya Nabi Ayub ini istri yang solehah, diikat oleh kain, kemudian digendong oleh Siti Rohmah. Suami digendong oleh istrinya, dibawa sampai ke tempat sampah di ujung kampung. Ujung kampung ada tempat pembuangan sampah, maka tidurlah Nabi Ayub di sana, di atas tumpukan sampah. Kemudian ketika ada masyarakat hendak membuang sampah, masyarakat ini melihat Nabi Ayub sedang berbaring. Wahai Rohmah, kenapa kau tidak pergi dari kampung ini? Kalau kau tidak pergi, maka anjing-anjingku akan menggigit atau memakan tulang belulang Nabi Ayub alaihissalam. Siti Rohmah pun kembali menghadap Allah. Ya, kata Siti Rohmah kepada masyarakat tersebut, kemudian kembali menghadap Allah. Ya Allah, mereka mengusirku dari kampungku sendiri. Semoga engkau tidak mengusirku di kampungmu kelak di akhirat di surgamu. Kemudian dibawa lagi sampai
ke luar daerah, kemudian di tempat yang totoang, zaman ini mah totoang. Siti Rohmah mengumpulkan pasir untuk dijadikan kasur dan mengambil batu untuk dijadikan bantal. Karena memang Nabi Ayub ini penyakitnya, kalau berdiri pagi-pagi, maka sinar matahari ini akan menembus tubuhnya, parah kali itu. Bea, kulitnya teh bea KB. Kulitnya bea, kulitnya habis dimakan belatung. Ini kalau Nabi Ayub sedang tidur, berbaring, karena sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Dikasih roti sama Siti Rohmah. Ketika dikasih roti, makan roti ini, ada belatung jatuh, diambil lagi belatung, disimpan di tubuhnya. Wahai belatung, ini makananmu, ini makananku. Ente dipikiran yuk, ini makanan. Sampai habis semua kulitnya. Yang tersisa hanya organ-organ kehidupan, jantung, hati, dan lidah yang tersisa. Habis. Ketika mereka sudah tidak bisa menemukan makanan, maka belatung ini saling makan satu sama lain. Karena belatung ini kanibal, saling makan satu sama lain, sehingga tersisalah 2 belatung. Rajanya 2 belatung. 2 belatung ini rajanya. Akhirnya 2 belatung ini muter, nggak ketemu makanan, ketemunya sama raja yang satunya lagi, nggak berani kan. Waduh, raja juga nih, nggak bermuter-muter. Akhirnya yang satu lari ke lidah, yang satu lari ke hati. Dan mereka akan menggigit atau memakan lidah dan memakan hati. Ketika sampai di lidah dan hati, Nabi Ayub berdoa sama Allah. Wadkur abdana Ayub idnadahu rabbi anni masaniyaduro. Dan ingatlah hambaku Ayub ketika dia menjerit kepadaku, kata Allah. Nabi Ayub menjerit, ya Allah, aku ridho kau habiskan seluruh tubuhku ini dimakan oleh belatung. Aku ridho ya Allah, aku ridho. Tapi aku ini akan sakit ketika aku tidak bisa beribadah kepadamu. Dan modalku yang paling utama untuk beribadah kepadamu, 1 lisanku untuk berzikir, 2 hatiku untuk mengingatmu. Kalau 2 modal itu habis juga dimakan belatung, maka tidak kuatlah aku kalau aku tidak bisa beribadah kepadamu. Karena aku ini hamba, kau ini Rob, kau ini Khalik, aku ini makhluk. Dan kewajibanku beribadah kepadamu apapun kondisinya. Mau susah, mau senang, mau ripuh, rek modal sekalian, temenang beribadah. Karena status kita ini makhluk. Dan Allah ini Khalik. Jadi kalau kau izinkan 2 belatung ini memakan 2 modalku untuk beribadah kepadamu, maka aku tidak akan kuat ya Allah. Maka Allah mengutus malaikat Jibril, disintrik 2 belatung. Trek ke malaikat Jibril. Yang satu trek ke luhur, berubah jadi lebah. Yang satu trek ke handap, berubah jadi lintah. Kemudian malaikat Jibril membawa 2 wadah air, 2 ember air, yang satu air dingin, yang satu air hangat. Wahai Ayub, mandilah engkau di air hangat ini. Setelah mandi, maka tubuhnya kembali normal saat itu. Yang tinggal tulang belulang kembali tumbuh daging, dan bahkan sebagian hikayat disebutkan lebih wawahabnahu. Ana lupa ayatnya. Sebagian ayat menyebutkan bahwa lebih bagus daripada kondisi sebelumnya, lebih gagah. Setelah hidup kembali, maka yang jadi ke bawah, yang jadi lintah ini lintah sama lebah ini adalah sebuah mukjizat dari Nabi Ayub alaihissalam atas kesabarannya. Maka 2 makhluk ini bisa dijadikan alat pengobatan sampai sekarang, karena memang riwayatnya seperti itu. Nah, apakah kisah Ayub ini dari awal sampai akhir, walaupun hanya singkat, tidak bisa menjadi gambaran untuk kita? Nasbiru alal bala ayil imtihan. Maksudnya sabar dari ujian. Entah itu ujian yang manis, entah itu ujian yang pahit. Karena setan akan selalu datang di ujian yang pahit, dan akan selalu datang juga di ujian yang manis. Ketika kita dapat kesenangan, kata setan, udah itu milikmu, itu hasil kerjamu. Nggak perlulah kau bersyukur, nggak perlulah kau bersedekah, karena itu adalah usahamu toh. Ketika kita susah, maka setan datang. Ternyata hidup ini tidak berpihak, hidup ini tidak adil.
Kalau kita tetap seperti ini, maka kita akan terus susah. Kata si iblis, kata si setan. Makanya nggak apa-apa lah curang sedikit, agar hidup kita nggak susah. Nah, tekadkan setiap pagi nasbiru alal bala. Ail imtihan minallah. Kedua, wa naskuru ala roho. Syukur atas kelapangan rezeki yang Allah berikan. Jangan seperti tadi. Wah, ini usahamu dar-der lor kayak kadieu. Hujan, mangkat gawe, balik ke hujanan deui, meunang gaji, piraku kudu disedekahkeun. Piraku kudu memperhatikan tetangga kita yang tidak mampu. Nang capek urang. Nah, itu godaan setan. Tekadkan setiap pagi kami akan bersyukur dengan kelapangan rezeki yang Engkau berikan. Gajihan ye bere tetangga, bere anak tetangga. Tekadkan setiap pagi wanaskuru ar-roh. Ayat al-itisa fil maisa. Kemudian yang ketiga, wa nardo bil qada, dan kami ridho kepada semua hukum yang Allah tentukan. Hukum yang Allah tentukan, hukum ini ada 4 ya. Rubul uluhiyah, rubul ubudiyah, rubul munakah, rubul muamalah. Nah, semua 4 hukum ini, entah itu hukum ketuhanan, hukum ibadah, hukum muamalah, dan hukum munakah pernikahan termasuk kalwaris di dalamnya, kami ridho. Semuanya akan kami terima dan akan kami laksanakan semampu kami. Ingat, semampu kami, bukan semau kami. Zakat ya, gaji ya, menang gaji 4 juta. Arek zakat, duh can hayang loba kebutuhan. Lain gitu, kami ridho, ya Allah. Kau ambil 2,5% dari 1 juta yang aku dapatkan. Mangga ya Allah. Mangga. Bak 100.000, 4 juta, cokot 100.000, 3.800.000 tekurang. Mal mantak jadi miskin. Kami ridho. Jadi kita melakukan ibadah ini semampu kita, bukan semau kita. Kalau semau kita ya belum mau. Kunaon can haji, can hayang. Hari duitnya semoga awak sehat jag-jag. Ongkos geus aya, hari can hayang mah nya can makan. Wanardo. Jadi setiap pagi ini tekadkan ya, setiap pagi. Entah itu kita menghardik setan seperti Abdurrahman Hatim Al-Asam, entah itu kita bertekad kepada diri kita sendiri bahwa ya Allah, ya Rasulullah, kan ini Rasul bersabda kepada sahabat. Kenapa kita enggak menjawab Rasul walaupun pertanyaan ini kepada sahabat? Kita jawab, mudah-mudahan kita bisa terus berinteraksi dengan Rasul. Ya Rasulullah, pagi ini aku akan beriman dengan agama yang kau bawa, dengan Tuhan yang kau ajarkan. Dan pagi ini ciri imanku adalah, ya Rasulullah, ciri imanku adalah kami akan bersabar atas setiap musibah atau ujian yang Allah berikan. Walaupun nyawa kami ada di ujung tanduk, tidak akan kami meninggalkan hukum-hukum Allah. Kami akan bersyukur dengan kelapangan rezeki yang Allah berikan. Dan kami akan ridho apapun yang terjadi kepada kami. Dan kami ridho menjalankan hukum-hukum Allah yang telah ditetapkan di dalam Al-Quran, hadis, sunnah, dan fatwa ulama untuk kami jalankan. Nepi kadinya tekad kenunggal isu. Sehingga ketika berang arek, duh hoream sholat teh, hoream berjamaah teh, ini hoream berjamaah teh. Oh ingat, aing geus niat, sabar, hoream sabaran, maju. Karena sabar itu ada 3. Sabar tina naon? Tina musibah, sabar tina taat, sabar tina maksiat, sabar tina musibah, sabar tina ngalakukeun taat, tuluh nya sumuh teh, sabar. Maka sabar tina ninggalkeun maksiat, ngeunah ieu nipu batur teh, ngaheureuyan batur teh, tahan, sabar. Kemudian jawab Rasul setelah mendengar ciri-ciri ibadah, ciri-ciri keimanan mereka, maka Rasul bersumpah. Rasul sangat bangga sampai-sampai Rasul sampai keluar sumpah dari mulut mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala alaihi salatu wasallam, antum al-mu'minuna haqqo. Kalian inilah mukmin yang sebenarnya. Bukan seperti orang-orang Peru.
yang hanya gombal dengan keimanannya. Hehehe luak liuk padahal dirina sorangan. Tele. Sahanya aing. Kata Rasul, antum al-mu'minuna haqqo. Kemudian sumpah Rasul ini enggak sampai di situ. Antum al-mu'minuna haqqo ay imanan mutabiqon lil waqi. Haqqo ay imanan tegas nama keimanan mutabiqon yang selaras lil waqi dengan keharusannya, dengan kenyataannya. Karena memang iman ini harus seperti ini. Wa rabbal ka'bati, demi Tuhan pemilik Ka'bah sebenarnya. Jadi lamun orang jadi mukmin tah pasti sabar tina musibah. Musibah teh lain ngan saukur kapahitan, kasenangan ge musibah. Kasenangan. Kedua, syukur tina ka lapangan rezeki. Teu kudu urang kabeuli lapang. Rek syukur mah. Sabar tina musibah teu kudu urang nungguan cager rek salat mah. Arek teu kudu nungguan beunghar rek zakat mah. Teu kudu nungguan santai rek ngaji mah. Nungguan santai moal santai-santai jelema mah sibuk, nyata sibuk kumaha sih diatur ku Taiwan jeung ku Jepang. Mangkat isuk balik sore iraha waktuna, balik kan capek. Tapi sabaran. Asobru ari sabar salah sumakomatin eta aya 3 makom. Sabar aya 3 tapi makomna aya 3 di. Makomna ge aya pemilik sabarna aya 3. Pemilik sabar. Hiji makomatut tarki sakwa. Kahiji tarkus syakwa. Salah sumakomatin kahiji tarkus syakwa ninggalkeun ngadu. Ninggalkeun ngadu. Kasaha? Kamakhluk. Bahkan ini disebut ini adalah derajat tabi'in. Apapun tidak akan keluar berita susah dari mereka kepada yang lain. Duh, moal aya duh, moal manggihan duh. Urang bukan kerek ambrok duh. Atawan teh duh. Kumaha aduh, nyaeta. Mual gitu. Bahkan ka Allah ge geus tara ngadu. Ka Allah muji we. Urang kan masih alus keneh ya bisa ngadu ka Allah, ya Allah. Berat hati ini menerima ujianmu ya Allah, segeralah angkat ujianmu. Alus. Tapi can naik derajatna. Can naik derajatna. Tah, Nabi Ayub hiji waktu ditanya ku istrina ku Siti Rahmah, akang pan akang teh nabi atuh menta we ka Allah, dan nabi akang teh deukeut jeung Allah, menta we ngadoa sama Allah untuk disembuhkan, pasti cager akang kur aku nabi ngadoa teh diijabah. Kumaha ceuk Nabi Ayub, ari akang geus sabaralila geuring, sakawal nyebutkeun 18 tahun, sakawal nyebutkeun 8 tahun, geus 18 tahun akang 18 tahun era arek ngenta cager ka Allah. Allah mere cager ka urang puluhan tahun, mere gering karek 18 tahun geus teu kuat. Sok hitungkeun. Urang susah ye. Geus teu pantes kitu gituan teh. Di bara senangna bara tahun urang, susahna bara jam. Gila Ustaz, imah doang 15 tahun ya susahnya toranana. Oh, benernya. Masalah eta mah geus lah teh pisanin kitu mah. Gering muriangan ya, buka masjid, Pak. Nabi kaki itu tah Nabi Ayub ditanya, emang urang geus sabaralila gering? 18 tahun era. Geus puluhan tahun cager karek dibere gering 18 tahun.
Dok tanya bandang geus nu pangkolot tadi dia. Lamun diakumulasi kasusahanana, jeung kasenanganana lobaan mana? Bohong lah Pak Ahmad ngomong urang susah ti budak bohong. Bohong. Loba kana senangna pasti. Lamun teh mah eta terus parat kana hatena teu syukur eta ka Allah. Kecuali sebatas merendah. Tapi merendah itu jangan melemahkan yang lain. Ya merendahna kan melemahkan Allah. Juga Allah teu nyaah. Oh, ngan susah teh baheula teh bubudakin. Padahal masa senang loh, ngangon domba, ngojay, maling bonteng, dirudak. Eta teh masa-masa bahagia. Kalau masa kecil kamu seperti itu berarti kamu bahagia. Ya lain bangsa. Lain bangsa. Dengan sama ada chicken doang. Kan aya, heula mah. Kan aya ge bakakan. Mau ayo sok itu ada. Namanya HP kurang bahagia, Kurang bahagia. asik dekat Hiji tanya. Bahkan sahabat kita Imam Kaum Tabi'in nya tarkus sakwa, ninggalkeun ngadu. Bahkan sahabat mah ka Allah geus teu ngadu. Muji we, dicontohan ku Rasul. Contohan ku Rasul. Keur susah ya di Badar. Di Badar susah perang teh. Repo keur perang Badar teh. Repo. Di Badar ya keur susah datang. Di Uhud punten. Di Uhud datang ya Jibril. Ribut perang Uhud dan nepi ka dibawa ka goa mah dirawat heula sakna. Datang Jibril, ya Rasul, tak ieu gunung Uhud gede. Ku kaula dicokot je, ditinggalkeun ka kaum-kaum munafikin. Entong di Rasul. Henteu ngadu, nepikeun ka malaikat ge ateu. Ieu jelema teu ngadu-ngadu cenah ka Allah keur susah oge. Tah kitu muji we terus. Muji karena memang layaknya seperti itu. Ente Pak Baim, ente kadang-kadang ya. Misalkan boga anak buahna ngadu wae ka ente. Lupa ieu mesinna hese jalanna ieu. Pusing pan sia eureun disukan. Dipecat ku aing. Ceuk Allah sia dipecat ku aing. Modar sia sukan. Kumaha sih? Mun gitu anak buah. Geus tara ngadu. Tapi lamun teh mah ngadu berarti aya kedekatan. Da lamun teu ngadu moal dekat ngan tingkatan sahabat mah geus tara ngadu. Muji we muji. Urang bisa kena ngadu hebat. Urang mah tingkatan urang. Bayaran nyanggakeun Gusti. Ngadu begitu teh pura-pura. Bahasana we. Nya ngarti jeung kang sia. Salah dewa. Ketika aya jelema mun geus loba ngadu, ya Allah, abdi teh geuning kieu. Naon? Geus teu kuat hirup di dunia. Heuh kajeun, isukan modal. Cek Allah lamun ngadu aya kitu ban. Kumaha Gusti. Ya Allah, abdi teh hirup. Naon? Geus teu betah di dunia. Nya geus isukan pindah. Beresan. Hanya sia dikubur betah teh. Geus dikubur moal bisa kedunungan kiamat teh sia. Rek pindahna. Datang loba ngadu. Komo ka jelema geus tinggalkeun ngadu ka jelema. Da moal nulungan ku nulungan oge isukna ngomong kata tanggana kamu harus juga kamu teh urang udah dep kolektor paling dibere wah aya dosa eutik ku diberekeun karunya mata kulak gituan nya kalakuan goreng angger kalau paling kalau ditanya naon geus teu kuat hidup di dunia nya pindah paling gitu kan lama-lama ngadu Kadang panjang. karena negeri Tanjung Sampurna. Karena Tetep keluar nang ngadu. 2 warido bil makdur. Sabar nu kadua ridho kana takdir. Sabar tong aya warna. Jadi jelema susah. Lain teu kudu usaha, tarimakeun ieu kasusahan. Risiko orang ganteng. Gitu. Wahia darajatu jahidin. Ini adalah derajat para zahid. Jahid teh lain berarti diteangan kasusahan. Mangkat kaleuweung, make lilin, masak, utak-batik dangda-undang ka tukadi. Eta mah diciptakeun kasusahanan. Tapi narimakeun keadaan takdir Allah tanpa meninggalkan kewajibannya sebagai makhluk. Ingat mah kadinya. Tazahidin tah. Jadi anu mangkat kaleuweung mah keur diajar jujuhudan. Jujuhudan. Ngaranna teh tabatul bidayah. Kudu
untuk melatih kita bisa tabatul nihaya. Tabatul teh memutuskan hubungan dengan makhluk hanya fokus ke Allah. Lamun teh mah boga kabogo, boga pamajikan, geus memutuskan hubungan dengan perempuan-perempuan lain yang pamajikannya doang. Tak gitu. Dan Allah ini Maha Pencemburu. Maha Pencemburu. Makhluk numpang pena awewe. Awewe. Nyata pencemburu kumaha, Bib? Siti Hawa, Bib. Siti Hawa. Nabi Adam teh kan diciptakeun ku Allah tuluy di bumi teh geus aya Ka'bah. Sok ibadah di Ka'bah. Sok ibadah di Ka'bah. Balik telat. Siti Hawa cemburu. Oh, Akang terus di mana main gila ya Akang? Main serongnya Akang. Jek Nabi Adam, ari sia. Pan awewe di dunia lagi kan sia doang. Cemburu ka saha? Teu logis, mentak tong aneh lamun pamajikan orang cemburuna teu kaharti. Dina mah teu kaharti. Tong aneh da aya ti dituna. Aya ti dituna. Lamun keur cemburu kitu gampang. Hayang naon sih? Hayang HP anyar, baju anyar. Gitu, geus beres cager. Tabatul tanya, tabatul teh memutuskan hubungan. Tapi lamun teh mah tabatulna kos Nabi Adam jeung Siti Hawa harita. Awewe fokus ka Siti Hawa eta tabatul bidai. Tapi lamun loba awewe na tapi tetap fokus ka pamajikan doang eta tabatul nihaya. Lamun mangkat ka leuweung kehidupan glamorna dunia eta tabatul bidayah diajar. Tapi lamun hirup bermasyarakat nya, hirup bermasyarakat dengan berbagai kemaksiatan, dengan berbagai pernak-pernik liku-liku kehidupan bermasyarakat, tapi orang masih bisa memutuskan hubungan dengan yang lain, fokus ke Allah Subhanahu wa taala, ternyata disebut tabatul nihaya. Berat begitu. Tabatul bidayah gese. Tabatul bidayah. Moal kuat lah boro-boro tabatul bidayah kaleuweung. Dibere puasa we sapoe. Asa jeding, buka teh langsung naon pan langsung nyeungeut rokok. Aing mah teu kuat teh rokok. Bari nyeungeut rokok teh. Kata asa jeding. Taman eta kakarek puasa encan tabatul sia kaum mau ngangkat ka leuweung. Ih. Kalau mah kalau pokoknya sabal. Rokok sabal kan emak korek ribu. Balik geura ka lemur nyokot korek. Nyokot korek. Aya geuning kisah apal Wali Paidi. Wali Paidi tabatul ka jero buah. Anjir gua mau rokok nyari samsu cenah gua. Mau rokok. Poho teh mau korek. Lieur pan. Keluar aing kudu batal ieu. Akhirna dibaca sakabeh hiji-hiji bar di Pai Nawawi, hiji Nasor, seluruh kabeh dibaca. Geus dibaca bray ka tembong alam gaib negara siluman, ka tembong negara siluman. Loba jelema geuning. Teu nyawa para jin negara siluman datang. Di awut-awut eta pasar ngenta korek. Naon? Hayang korek aing. Korek. Oh, cenah teu gua korek wah di awut-awut nepikeun ka raja jin panik. Panggil coba ka dieu. Panggil. Oh, ngasararieuna eta. Para jin-jin teh. Anjeun teh wali Allah nu ti mana? Kami murid nasi fulan. Terus hayang naon hayang korek. Korek. Acak-acak ku aing di dieu. Aing geus lihat tengah rokok. Cenah gitu. Acak-acak ku aing di dieu sia. Naon si korek teh naon korek teh. Iya aing rek nyeungeut rokok ieu teh kudu diceungeut make seuneu. Oh seuneu. Ngomong dong dari tadi. Jek jin curug na ieu. Heuh. Terus keluar. Eta seuri Wali Paidina. Oh nya aing teh inget pan sia teh dijieun tina seuneu muntut adi cenah. Wah aing mulai acak-acak sia. Ya korek tuh. Ke cenah. Ari anjeun bisa hebat gitu. Kunaon sih? Kaula teh hebat, ngehebat mah Allah. Saha Allah teh? Allah teh Rabbuna wa Rabbukum, menciptakeun kaula jeung menciptakeun anjeun. Nu maha hebat. Berarti lamun urang hayang hebat kudu dengan pertolongan Allah nya heueuh. Coba ayeuna geus cicing di 2 minggu we lah cenah, ajarkeun tentang Allah. Syarat kabeh mun hayang diajar. Syarat kabeh. Bari ngarap we Wali Padi. Sok syarat kabeh. Asyhadu alla nya maca syarat. Diajarkeun iman, diajarkeun salat gitu nya. Geus kitu teh
anu kaliwat cerita nanti ini pas wali pai di seri jahatnya nya nyaho pan jin tadi jin tina nanti ingat aing cenah padahal lamun ingat aku aing teu kudu diacak-acak tinggal ditah ngantaseuneun we keur ngomong gitu teh jahatnya gitu ari ceuk si iblisna ajak si raja jinna dasar wali gebleng tibang hayang seuneu lain ngomong malah ngomong korek eta nembalan bib nembalan aku dohir naon sih nyebut wali gebleng ka aing nembalan ku dohir mantak soak didinya orang diajarkeun ka Islaman tah anjeun teh bisa nepi ka kieu kumaha sih kaula pangna bisa nepi ka kieu sanyanyana wali abdal teh nyaeta jajaran para wali lamun rek eueuh hiji kudu aya gantina nah guru kaula teh wali abdal ketika guru kaula rek dipanggil ku Allah ieu wali abdal kudu aya penggantina nah penggantina nu pangdeuketna teh kaula mah teu hebat teu jagoan jiga guru kaula ngan kaula sok hidmahna nyiapkeun kopi nyiapkeun rokok samsu da karesepna rokok samsu unggal poe kaula teh hidmah we ini mantap kayaknya kaula ngarokona samsu hidmah kuncina tar beres gitu beres geus sabaraha geus 2 minggu diajar nya geus lah geus amalkeun nya kaula rek balik deui ka tempat buah tadi pas rek balik deui eta aya hiji jin keur ngarokok we kieu nah ente ngarokok aing urutan guru aing eta sia boga rokok pan unggal ngarokok puntungna ku aing dipulungan kadang-kadang dililit tempatnya kena langsung diseungeut aing sugana jadi wali abdal sebab aing kieu mah ka guru aing itu tuh nu jadi wali abdal cenah beda gitu eta tabatul hebat teh tabatul bidayah hebat pasal sing bener tilu wal mahabbah lil ibtila wal mahabbah jeung cinta resep deudeuh hayang wal mahabbah cinta resep gemar lil ibtila kana cobaan derajat sabar nu katilu resep dibere cobaan ku Allah sebab lamun teu dibere cobaan poho ieu resep kana dibere cobaan dibere susah dibere gering dibere musibah kabeh resep sebab dengan eta terus-terusan ingat ka Allah wah geus moal rapi lah kadinya mah agamanya apa ya wahia hari itu teh derajat katilu darajatus sidikin eta derajat para sodikin geus moal tepi lah di bawah mencoba dari berapa ngampok gitu resep kana cobaan resep berapa resep Sambilin jahidin solusi. Kalau dicoba diberi jalan komunikasi ya. iya dengan cobaan eta fafil hadis jeung eta tetep dina hadis ada hadis oh abud kudu ibadah haranjeun kabeh nekeun ieu kudu ibadah haranjeun kabeh lillahi ka Gusti Allah atau Allah aya lipan teu Allah ka Gusti Allah kudu ibadah haranjeun kabeh ka Gusti Allah ala ridho netepan kana karidoan ulah ngarasa kapaksa ibadah teh hayang salamet tina neraka hayang asup surga dipaksa teh sabetulna mah jika jelema budak leutik man sakola engke dibelikeun anu tah hayang surga man sakola kebuk tah sieun neraka henteu ikhlas henteu ridho kan mentak kerja kurangnya oh dik dah tadi pakai yang sudah ngeken teh fa'ilam tastati lamun teu sabar temun teu kuat fa'ilam tastati lamun teu kuat ibadah seperti itu teh dengan keriduan teh teu kuat fa'ilam tastati jeung lamun teu kuat anjeun papi sobri tah dina sabar lakukeun sabar aing teh sabar salat aing teh hoream ngaji teh sabar lamun teu bisa ridho mah sabar gitu turun derajat teh
tina ridho ka sabar teh. Turun derajat tina ridho ka sabar. Tinggal anu di YouTube aya penjelasan tentang ridho, sabar, tawakal. Lamun teu bisa ridho ya ngaji teh ridho teh resepnya. Ridho teh sesuatu yang diharapkan. Resep teu bisa ridho sing sabar. Salat teu bisa resep ya. Teu bisa resep, teu bisa ridho, sabar. Mau urang meresep salat. Resepna teh lain sebatas ucapan doang tapi aya rasa naon sih? Kangen. Merindukan lah. Ya. Kangen. Kangen teh karena salat subuh. Jelas. Dulu belum waktu. Anu kangen berarti tara. Anu sok muda. Oh, sok atuh aku kudu kangen. Pertanyaan kangen udah. Nyari kangen kan geus lihat amro kangen meureun. Ngomong kangen mah. Tara amro. Dewa. Sok maka aja kunut 2 kali. Mancing. Sok lah kieu lah logikana. Aya budak nya. Anak urang kangen urang. Ari ceuk sakola teh jeung pesantren teh. Pulang nanti jam 1 siang ya. Jam hiji siang, jam 7 geus datang. Naon sababna? Kangen. Lamun teh mah duh urang kangen euy ka budak rek dijemput yeuh. Pulangna mah jam hiji engke lah ngajemput jam 4:30 we sore. Berarti bohong kangen nya Beb. Logikana kitu. Logika. Kangen teu ka subuh. Nya mangkat teh 2:30. Lamun eta bukti kangen. Hari mangkat teh 2:30 lain kangen. Karek udah setengah genep. Liwa. Paling kalau mas pedeng dia sa lima Kali. karena lain dan Sabar alama kana perkara Last deh. takrohu anu ngewa anjeun. Kana itu mah khairun eta aya kahadean kasirun anu loba. Lamun urang ngalakukeun ibadah teu bisa ridho, sabar. Sebab dina sabar aya kahadean anu loba, ada tersimpan kebaikan yang dahsyat. Di dalam kesabaran tersimpan kebaikan yang banyak. Teu bisa resep, teu bisa ridho, sabar. Maksiat musibah datang ka urang. Can bisa ridho kana musiat, sabar. Ibadah can bisa ridho, sabar. Sebab di dalam sabar tersimpan banyak kebaikan. Status hari ini, kata-kata hari ini, sabarlah kalian kalau tidak bisa ridho, karena di dalam sabar tersimpan banyak kebaikan. Oke Pak Baim, kata-kata hari ini. Siap. Masih pun nggak status. Itu status sama. Wal maqalatu sadisatu wal isruna dicekapkeun sakieu, mudah-mudahan sakieu ge bisa jadi bekal ibadah keur urang. Wasikum wa nafsi bi taqwallah wa taqullaha qatuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimuna wal mu'minun. Wal afu minkum adanallahu yakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.